Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa, da·o an·ching gospel git ga·sugipako an·ching knatmangna. Ina bini channel-ni chu·gimik channel-ni link-ko anga, bini video-ni link-ko anga ia description-o on·atenga. Ina na·simang description-niko chu·gimik video-ko nisona gita, sengsona gita man·gen. Bini channel-ko subscribe ka·e na·simang sengsoabo. Ina skanggipa an·ching bini ia git ga·sugipako, gospel git-ko an·ching niatchengna. Namnamgipa gospel gitrangko knasona man·a gita dake ia Trebit Sangmani channel-ko na·simang subscribe ka·e donatpachina na·simang sakantikon mol·molata. Iana video-ko bon·aoni anina sakantikon mitelbea. Ina jerangan dakchakjachim napangbo, description-o link on·atenga anga ia Trebit Sangmani channel-ko, na·simang dakchake donipabo.